Jan aro Longwa ma te jabo la rasta te moikhan olop par hoishe koile toh ena pai de, BOC ekta ase etu na. Pura mati pura, pura bon kuri dishe etu na. Crack, ki kobo etu, ena crack hoina ase naki kobo naki. Sabi. Tate by mistake pra etu jaga te biri sada kha manu khan khushi khushi biri sada khabole lighter hi namaribi. Aro apni laga life hi jabole nohoi, sob laga life jabo la, etu ekta ki ko, enaka lagi ase, khatara jaga te ase etu toh. Tate smoke kurishe koile toh, takhan la ghor, takhan la ghor, takhan la ghor, etu ghor osor te kiman ase, tate sob jui hoi jabo. Etu nimite smoke kura khan sai kena smoke kuribi. Kha khan tate likhi na hi ase, tate bi likhi na ase, smoke kurile bishi danger te ase. Tate bi smoke nakhabi koina likhi na ase. To etu hi nohoi kena alag alag jaga te bishi ase. Aro yate moi la video ke sai thaka manu khan apni khan la prayer lage. Moikhan ke na town te thaka, etu moikhan ke na poison nisna aro pani girise koile aro bishi bishi main hoi jabo moikhan tu na. Etu pra ama khan sob pra pray strong thakibo nimite janai di ase. Sabi.